Ya lumengser tutaning Sri Naranata tekaping pasewantantya tumanduk Sang Yun mangarsa tanana kuciweng raras Para pemirsa, kita jumpa lagi di depan Dhamma TV dengan tema seni dan tradisi yang pada kali ini kita masih akan membahas tentang dunia pewayangan. Karena memang nampaknya budaya leluhur kita yang sangat aktif dan banyak dikenal di dunia yang lain di samping Indonesia sendiri adalah pewayangan, yaitu diawali dari ringgit cucal atau wayang kulit. Para pemirsa, untuk pertemuan kita kali ini saya ditemani oleh yang pertama Bapak Sumito. Leres nggih Pak nggih, Bapak Sumito nggih. Ini Ketua Javanologi Kota Malang. Yang kedua saya masih ditemani dengan Ki Suwarno. inggih Terus pundi Ki, sehat-sehat kemawon? pikantuk donga pangestunipun sehat. Atur nuwun, rahayu. Para pemirsa, di dalam episode kali ini tentang dunia pewayangan, kita akan membahas ada sebuah tulisan, apakah itu sebuah ajaran boleh, tapi sebuah tulisan yang jelas dari Mangkunegoro IV tentang Tripomo, yaitu yang menceritakan tentang kekesatriaan ataupun kepahlawanan tiga tokoh di dunia pewayangan, yaitu yang pertama pada zaman Romoyono ada yang namanya Raden Bambang Sumantri yang wujudnya seperti ini. Nah, ini di dalam serat Tripomo diceritakan kisah bagaimana Bambang Sumantri ini sejak muda sampai dengan akhir hayatnya. Cuman di dalam kisah itu kita nanti akan bisa memilah apakah dia seorang satria, seorang pahlawan, dan lain sebagainya. Kemudian yang kedua di dalam Tripomo diceritakan juga kisahnya tentang Kumbakarna, yaitu buto gede ini yang namanya Kumbakarna. Ini pada zaman Ramayana dulu kisahnya, Bambang Sumantri juga zaman Ramayana. Ini juga punya perbuatan-perbuatan yang sangat terpuji dan bahkan dapat dijadikan panutan. Apakah dia seorang pahlawan, seorang kesatria atau bukan? Kemudian yang ketiga sudah di zaman Mahabharata, yaitu Adipati Karna. Seorang adipati, Raja Ngawangga, namun berpihak kepada Kurawa, di mana Kurawa sangat dikenal sangat jahat dan angkara murka. Mengapa? Namun demikian dalam surat Tripomo bisa nanti kita nilai apakah Adipati Karna ini seorang pahlawan, seorang kesatria. Dan dari ketiga tokoh-tokoh pewayangan tadi kita akan dapat melihat bagaimana situasi sekarang dari para tokoh pemimpin. Apakah mereka itu sudah bisa dikatakan sebagai pahlawan atau seorang kesatria yang dicontoh dari dunia pewayangan. Untuk ini saya akan bertanya dulu kepada Bapak Sumito. Pak Sumito, sebagai Ketua Javanologi yang berada di Kota Malang ya Pak, tentunya banyak mempelajari juga tentang dunia pewayangan. Yang mungkin juga pernah tahu tentang serat Tripomo itu apa. Mohon bisa dijelaskan secara umum aja Pak tentang serat Tripomo itu bagaimana. Rahayu para pemirsa ing Dhamma TV,
Matur nuwun Pak Yuda. Nggih. Tripama nika nilik tegesipun tembung tiga, pama upama contoh utawi contoh. tulodo tetelu. Sinten toh ingkang dipun gagas dados tuladaning prajurit menika ingkang dawuhipun Ki Mangkunegara bilih tiga-tiganipun menika kenging kangge contoh. Jalaran miturut ajaran filsafah pewayangan Ringgit Wacucal nika mboten namung tontonan tapi nanging inggih tuntunan. Pramila para pamirsa Ringgit Wacucal dipun tawani lakon-lakon ingkang pundi ingkang pantes dipun dadosaken tulodo palupi. Ketiga-tiganipun dipun angge saking riwayat Ramayana Mahabharata. Nanging perlu pirsanana bilih dhateng wayang menika isinipun tiga mboten namung Ramayana lan Mahabharata tapi wonten iki ya menika Dewa Ruci. Menika enggal tegesipun gagrak enggal atau wawasan enggal kangge tulodo dhateng masalah ketuhanan. Menapa sebabipun kok tiga-tiganipun dipun pundhut kaliyan Mangkunegara sekawan dados tulodo tawi contoh. Miturut pamanggih kula sak saged-sagedipun tiyang prajurit menika nggih kedah ngregem tiga-tiganipun ingkang sampurna, mboten cekap namung niru Kumbakarna, namung niru Adipati Karna atau namung niru Bambang Sumantri. Kaya menawi kita runtut cariyosipun Duk Nguni nalika tasih Bambangan menika nggih wonten lampahan-lampahan ingkang boten kangge contoh babagan masalah pejahipun Kakrasana misalipun. Pramila ingkang dipun petik dening Ki Mangkunegara namung 3 babagan dhateng perang Bratayuda, terus Ramayana berbuh ngalengka kalian Ramayana zamane Pati Suwanda. Lajeng bab Adipati Karna menika mendhet saking Mahabharata. Nah, tiga-tiganipun dipun sodhoraken dening Ki Mangkunegara sageta dados tulodo. Kados ingkang kasebuten boten malih tulodo palupi satriya gung ing nagari Ngawangga. Len yayah tunggil ibu ingedeken Senopati. Dados menika tasih warganipun Pandhawa. Nanti lajeng mimbela Kurawa. Lah menika wawasanipun mboten sami babagan masalah visi politik. Dados kebenaran yang diajukan, yang dipertahankan oleh Adipati Karna itu kebenaran politik. Dan masalah Kumbakarna kinten-kinten nggih kados ngaten. Wis bilani negaraku dijeki Riwanda ya kudu tak lawan. Nah, nggih menika kebenaran politik. Lajeng bab Pati Suwanda, kira kinten menika lajeng kebenaran hakiki. Aku ngawula ratu iki ya pantes ora ratu tak kawulani. Lek kadigdayane kemampuane sak ngisorku ya apa bisa ratune Demboyong Putri Domas. Nah, mila lajeng dicobi sak pira kekuatane Arjuna Sasrabahu ngembani prajanipun piyambak. Pramila sawetawis gagrakan sepanjang umum ngaten Pak. Nggih, matur nuwun. Untuk ini saya kepada Ki Suwarno. Iya. Saya Ki Suwarno. Iya. Menawi miturut Ki Suwarno sebagai seorang dalang dan juga pelatih dunia pedalangan, nggih. Meskipun pekawis 3 satriya kala wau ingkang sinebut inggih Kumbakarna, Bambang Sumantri,
kalian Adipati Karna kala wau secara umum miturut Ki Suwarna kados pundi? Iya, iya. Nyuwun sewu. Tiga-tiganipun menika ingkang cetha dados satriya ingkang leres hiyanipun menika dipun kukui. Ngugemi kesatriyanipun. Ngugemi kasatriyanipun. Nggih. Anggenipun mungel hiya. Anggenipun nyagai dados satriya. Oh, ngaten nggih. Sagah dados satriya. Ketiga-tiganipun menika sangat saged dipun conto mekaten. Amargi ingkang mungel hiya kala wau mboten namung wonten ing lesan. Nggih. Kesagahanipun menika mboten namung wonten swantenipun lesan. Nanging saking swantenipun batos. Nggih. Nah, swanten batos ingkang sampun mungel ngaten menika dipun kukui sanget. Dipun kukui sanget. Artosipun boten miyar-miyur ngaten menika. Ah. Saking menika lajeng kasebat pinilih Satriya pinilih. Satriya pinilih. Nggih. Amargi saking kukuhipun anggenipun ngukui menawi kesagahanipun dados satriya kala wau dadosaken dados satriya ingkang pinilih. Pinilih nggih. Satriya pilih tanding ngaten menika nama. Utawi satriya sing ora mingkuh ing pakewuh ngaten menika. Ngaten nggih. Nggih, Nggih, matur nuwun. Pemirsa, memang ketiga satria ini rupanya perlu menjadi panutan dari secara umum menurut Pak Sumito juga menurut Ki Suwarna tadi memang disebut satria-satria pinilih yang memang dipilih seorang satria untuk membuktikan kekesatriaannya. Kita masih akan membahas ini lebih lanjut. Para pemirsa, jangan kemana-mana, tetap berada di depan Dhamma TV. Terima kasih para pemirsa masih tetap berada di depan Dhamma TV. Dan kita akan membahas kembali masalah 3 kesatria yang disebut di dalam Tripomo tadi. Yang menurut Ki Suwarna bahwa satria pinilih itu berbuat satunya kata dengan perbuatan. Artinya apa? Sering kita mengatakan seorang pemimpin harus berbudi bawa leksana. Yang artinya apa yang dikatakan dan itulah yang dilaksanakan. Nah, kira-kira kalau menurut Pak Sumito, ya Pak Sumito, dengan keadaan kita sekarang ini, apakah mungkin pemimpin-pemimpin atau apakah ada pemimpin-pemimpin kita yang berbudi bawa leksana seperti sikap ketiga kesatria di Tripomo itu? Monggo, katuran. Nggih, Pak Yudo. Bab menika panjen perlu wawasan ingkang Nggih. jembar. Nggih. Jalaran menapa ingkang kita sumerpi sak dinten-dintenipun menika kathah ingkang cengkah kalian nurani kita piyambak. Kados dene para nayakane praja menika mesti kedah nyawiji tekad lan kajeng pikajeng kalian prajanipun piyambak-piyambak. Pramila menawi wonten satriya utawi narapraja ingkang dipun wawancarai dening para wartawan mitegesipun menika mesti sapa sih sing ditakoni. Apapun yang dilakukan oleh pemimpin kita itu harus kita bela. Sekalipun memberi amnesti kepada penjahat narkoba ya itu benar, itu haknya presiden dan sebagainya. Tapi dari segi hati nurani siapa saja ora lilo lek si Korbi untuk amnesti. Pramila bab menika gandeng kalian
Tripoma menika kados dene Adipati Karna menika kita ya aku ngengerang Gusti Suyudana ya Bela. tahun rong ya Suyudana ya gitu. Terus kesipun ora peduli kuwi nurani ini ora cocok tapi wong ya wis piye maneh. Kados dene zamanipun zaman pergerakan rumiyin kathah bupati ingkang boten purun dijak dhateng gerakan nasional. Lho aku ki mukti karo Londo kok dadi. Jalaran nalika berjuang kados dene zaman pemberontakan Diponegoro untuk Suropati dan sebagainya. Semboyanipun namung setunggal mukti apa mati. Lah nek wis mukti ini apa tak golek pati. Nah, terusnya tekan zamane kemerdekaan mati masih dadi biyen mukti apa mati saiki terus merdeka atau mati. Mati maneh iki tandingan. Terus sing ngasak mangke NKRI harga mati. Matur nuwun Pak Winto, matur nuwun. Para pemirsa, dari pemahaman Bapak Sumito tadi sebagai Ketua Javanologi, memang nampaknya kalau kita simpulkan itu bisa menjadi salah paham bahwa kesimpulannya tadi kira-kira memang sampai saat ini belum ada pimpinan yang berbudi bawa laksono. Satunya kata dengan perbuatan. Namun demikian Pak Sumito juga menjelaskan bahwa ketiga kesatria pinilih yang menurut Ki Suwarno tadi seharusnya menjadi panutan, namun situasi politik yang akan menentukan mereka bagaimana. Kalau menurut Ki Suwarno kados pundi iki aturan? Satrio pinilih menika menawi dipun agem conto saestu menika saged menapa pikantuk daya. Saestu menika saged pikantuk daya. Upaminipun ngaten. Pikantuk daya menika ngaten. Aku semayanan janjian katene lunga nang A. Semayanan jam sakmene. Gitu. Jam sakmene kudu teko ning gone kono. Kudu teko ning kono. Nah, itu sebelum jam yang dijanjikan. Sebelum jam yang dijanjikan, mestinya dia sudah berangkat. Lalu berada di sana berusaha tepat pada waktunya. Menika dapuk leres kalian ucapipun. Menika dapuk leres kalian ucapipun. Ingkang dipun ucapaken kala wau ngeten. Dadosipun inggih ngeten. Nah, nggih. Menika. Samantawis menika rumiyin Ki Warno mangke kita lajengaken. Pemirsa masih tetap di depan Dhamma TV, jangan kemana-mana setelah yang satu ini. Terima kasih pemirsa masih tetap di depan Dhamma TV dan kita masih akan melanjut tentang tokoh-tokoh wayang yang disebut di dalam Tripoma. Bapak Sumito, Pak. yang tadi sumpun dipun cobi untuk menjelaskan, memang para satria sekarang itu sekarang juga masih banyak satria nggih Pak Minto nggih. Kita sepakat nggih. Berhadap bentuk juga satria semua. Cuman bergeraknya diibaratkan tergantung situasi politik ngaten. Nggih. Apakah dari 3 contoh satria pinilih yang disebutkan oleh Mangkunegara 4 tadi tidak bisa dijadikan panutan salah satu yang memungkinkan untuk membawa negara ini kepada yang lebih baik. Katuran Pak. Iya Pak gitu, matur nuwun. Kula namung badhe babar bab perkawis satria menika bab tata lahir utawi sanubari. Tata lahir sanubari nggih. Kados Kumbakarna. Tata lahire Denawa Raseksa. Buta. Lah nek sampun buta nika anipun kesannya informasinya ada unsur kejahatan lebih besar daripada kebaikan.
Ngaten, nggih, leres. Namung dawuh ki apa Mangkunegara, nadyan itu warna diyu, suprandine nggayuh utami. Nah, terus dari perwajahan saja itu belum tentu menjamin bahwa nalurinya sanubarinya sama dengan toto lahirnya. Oleh karena itu bahwa di dalam pewayangan ini untuk bisa menjadi teladan sesuai dengan hati nurani itu sebenarnya juga harus tidak cuma dalam bicara tapi dengan toto lahir berbuat sesuai dengan Apa yang dikatakan? apa yang dikatakan. Jadi sepertinya kita ya nek dawe nek dari itu geni ya dilakoni. Apa dawe ora bola-wali sepisan dadi dawe ratu ya sing kawulane ratu ya ora kena siji karo ratune kejaba apa dadi balela utawa Nggih. Ngaten nggih. Nggih. Pak Mito nggih matur nuwun. Para pemirsa, memang sulit untuk membandingkan tiga satria yang zaman dulu dianggap yang patut jadi panutan. Namun karena sekarang situasi politik yang berbeda-beda dan kehendak penguasa yang berbeda-beda, juga tingkah laku para kesatria menjadi agak berbeda. Saya kembali kepada Ki Suwarno. Ki Suwarno, jadi menawi miturut Ki Suwarno dari dunia pedalangan nggih, para satya pinilih kang tiga kala wau panci untuk setiap adegannya atau setiap episode atau setiap ceritanya memang betul-betul layak jadi panutan pada saat seperti itu. Nah ini kalau diterapkan pada saat seperti sekarang kados pundi Ki Warno? Nggih. Kalau diterapkan pada saat sekarang menika inggih tesih wonten ingkang dados panutan. Saged nggih. Nggih, tapi inggih mboten sekedhik ingkang mboten saged. Mboten saged. Nggih. Buktinipun menapa? Buktinipun ngaten menawi kalau rumiyin janji itu harus tepat. sebelum terlambat, artinya begitu. Sehingga kesatria zaman dulu itu kalau maju perang istilahnya, kalau maju perang ya mesti kalah lek mati. Iya. Kalah lek mati. Nah, pada saat ini tidak masih ada yang seperti itu, dan tidak banyak yang tidak seperti itu. Contohnya ngaten, kalau sekarang janjinya itu adalah janji A, tetapi yang dilaksanakan adalah janji B. Nah itu kalau implementasinya di prajurit begitu, itu namanya kalah sebelum perang. Kalah sebelum perang ya. Nah, kalah sebelum perang itu sama saja dengan mati bunuh diri, bukan mati perang, kan begitu. Ngaten nggih Ki Warno nggih. Karena apa? Disengaja itu. Disengaja Kan ya. disengaja. Nah, mestinya kan tidak. Sebelum kena tembak ya pastikan tidak mati dulu kan. Tidak mati itu. dulu begitu ya. Ya. Iya, Nah, iya. sekarang kalau prajurit kan seperti itu loh, Mo. Iya. Tetapi implementasi yang bukan prajurit itu tidak seperti itu biasanya. Nah, janji Iya, iya. tinggal janji ngaten. Ngaten nggih. Nah, nggih, janji tinggal janji, peraturan itu dilanggar gitu. Saged dilanggar. Kinten-kinten ngaten Pak Sumito. Itu aja. Iya. Peraturan itu Ngaten banyak nggih. yang dilanggar. Nah, itu Banyak yang dilanggar. Iya, nggih. banyak yang dilanggar. Tidak menepati janjinya sendiri pada peraturan itu sendiri. Peraturan sendiri iya ngaten. Tergantung dari kepentingan. Nah, Tergantung kepentingan. Baiklah para pemirsa, memang indah sekali. Namun pada hari ini kita dapat tambahan pelajaran. Memang situasi sekarang para satria kita, para pemimpin kita, para pejabat kita itu hanya bisa berbicara, tapi beda dengan yang dibuat. Kira-kira ngaten nggih dengan perbuatannya. Mengapa demikian? Karena mereka tergantung kepada kepentingan para penguasa. Kira-kira begitu. Nggih. Baiklah para pemirsa, kita akan ketemu lagi pada episode berikutnya. Sampai di sini pertemuan kita. Rahayu.